Assalamualaikum. Orang banyak banget, nyontek dikit. Bu, Bapak, salam adalah salah satu doa. Yang mengucapkan salam hukumnya sunnah, yang menjawab wajib, betul? Kalau tidak menjawab salam saya termasuk orang tiga golongan. Satu, orang non muslim, kedua orang gagu, ketiga orang budek. Assalamualaikum. Tuh kan takut dikata budek. Apa kabar Bang Po? Baik. Alhamdulillah, masih kenal sama saya? Iya. Ah, kenal apa kagak? Saya datang kemalaman keder. Janurnya tanda panahnya ketiup angin nunduk ke bawah. Saya pikir lenong mainnya di dalam tanah. Aduh, untung saya ketemu nenek-nenek pulang kondangan. Sebelah nenteng cucunya, sebelah nenteng berkat. Saya nanya, Bu, tempat ada lenong mana? Ibu, Dek, yang kesini ke Parung, yang kesini ke Bojonggede. Nah, di situ ada bundaran. Nah, Ade terus aja nanjak ke sono. Ya iyalah, kalau nggak ada nenek-nenek mah nggak ketemu. Aduh. Lah geli amat, Bang. Bebe Bang, tanjakannya licin katanya banyak. Alhamdulillah sehat sampai di sini. Saya girang banget, Bu, Bapak. Saya biar panjak lenong. Alhamdulillah banget punya bini yang sekarang rajin ngaji. Ya biarpun lakinya panjak lenong, bini saya rajin ngaji, bangga saya. Kemarin baru 2 hari ngaji, pulang bawa baju baru. Baju apa Neng? Seragam ngaji, katanya kalau nggak seragam malu. 2 hari ngaji lagi, pulang bawa baju baru. Baju apa Neng? Seragam kosidah. Boleh beli, utang. Ngaji belum pinter, utang udah selemari. Aduh, aduh. Katanya kalau nggak seragam malu. Lah ngaji malu. Tapi alhamdulillah sih bini saya yang ini merajin. Dulu punya bini 3, mati 2. Yang satu mati gara-gara goreng tempe. Lagi goreng tempe, utangnya putus. Tetenya nyemplung. Lah tete bini gue panjang amat ya. Apa? Lah ada segini mah. Kawin lagi sama orang condet, mati gara-gara antri minyak ketiban drum. Sekarang saya kawin sama orang Palembang, alhamdulillah rajin sholatnya, rajin ngajinya. Dia melebaran juga nggak bangga kayak bini orang-orang. Bang, saya tahu panjak lenong katanya kalau bulan puasa pere, lebaran beliin kecap aja saya mah. Bener, siapa aja yang lewat dikecapin. Duh. Alhamdulillah sekarang bini saya banci. Mendingan kawin sama banci, kalau lenong lagi pre dia bisa ngojek. Makanya saya mau dipesan sama emak saya, Madi, kalau nyari bini jangan sembarangan. Jangan yang bibirnya tipis doyan ngomong. Nyari bini mah katanya yang bibir atasnya tebel. Dapet saya orang Bojonggede bibir atasnya tebel kagak bisa ngomong, Po. Lagi mana mau ngomong orang ketangkrep, asal mau minum disingkap gitu. Bini gue kayak kuda nil. Aduh, ini ngomong-ngomong orang ngapain ya? Ngawinin ya? Ngawinin. Selamat menempuh hidup baru kepada kedua mempelai. Semoga menjadi keluarga yang sakinah, mawadah dan warohmah. Semoga panjang jodoh dari muda sampai tutup usia. Jangan salah doain, Bu. Kadang-kadang orang doain biar panjang jodoh sampai tua. Kadang-kadang udah tua bercerai. Lama udah kagak laku. Makanya saya pesan sama ibu-ibu yang punya perawan, baik-baik milih mantu jangan sembarangan. Jangan pilih di orang kaya, jangan pilih di orang ganteng. Buat apa mantu kaya kalau bakal nyusahin anak kita, betul? Buat apa punya mantu ganteng kalau matanya jeralatan, bener? Ya biar dia miskin, lihat latar belakangnya, Bu. Kalau latar belakangnya comberan doang mah jangan mau. Lah kalau latar belakangnya ada 1000 meter jelas kebeli mobil dua mah. Bohong, Bu. Saya tadi dari Blok M ditelepon sama Bang Niman, Bang Madi jangan sampai malam-malam. Iya Bang, saya naik mobil Metro Mini, supirnya Batak ngebut. Di depan saya ada orang lagi netein. Begitu mobil ngerem tuh bocah mental. Saya nyublek ketep. Asal pala saya angkat diteken. Asal pala saya angkat diteken. Sampai di Depok kembung. Tuh orang lagi saya baru naik mah gemuk banget, sampai di Depok kurus. Lah orang saya nyot dari Blok M. Apa kempes banget. Dari Depok saya naik lagi ke Parung, naik 03. Di depan saya ada mbak-mbak ngongkong. Kita bilangin takut dia malu ya. Saya deketin aja, mbak ngongkong ya. Iya kali. Ah iya, saya lihat mbak pakai celana hitam. Dia bilang apa? Saya nggak pakai celana. Lah itu yang hitam siapa? Rupanya beli anak ayam kali dia. Ya, anak ayam diselipin di situ. Padahal katanya dia dicukur. Aduh, licin banget ya jalanannya. Pak Hajat, kalau mau hajatan mah pakai pituah dari saya nih. Hajatan supaya kagak kehujanan ngomong sama Madi. Pituanya satu, kenal ikan anak pedak. Anak pedak, kenal. Ikan asin pedak beli satu. Bungkus pakai kain putih, kecerotin minyak wangi. Bacain selawat 3 kali. Begitu kelihatannya mendung, lemparin ke kolong tempat tidur, kagak bakal kehujanan. Enggak turun hujan. Enggak turun hujan itu bakalannya, enggak turun hujan. Lah pedak di kolong tempat tidur masa kebocoran. Pitua. Jangan pok, jangan dipakai pok. Gara-gara pedak kita kelelep. Duh. Kalau orang ngawinin, saya ingat dulu saya masih bujangan kawin sama perawan. Malam minggu saya berbulan, malam minggu saya jadi nganten, malam Senin saya berbulan madu. Tempat tidur lemari belum pada disetel. Terpaksa saya bulan madu gelar tiker. Katanya kalau nganten baru mah jangan sampai malu, matiin lampu. Begitu saya matiin lampu, bini saya hilang. Orang gelap. Saya pikirin dari mana mulainya nih ya, namanya baru. Saya kan kagak tahu. Dicolek pakai kaki bini saya. Oh berarti dari kaki mulai, ya kan? Dia gaet pakai kaki, saya gaet lagi. Mungkin seru salah gaet. Kaki lemari saya gaet. Gubrak aja bini saya ketiban lemari. Aduh bang, sakit bang, sakit. Mertua saya belum tidur. Mertua saya ngomong, tahan aja neng. Gitu. Orang ketiban lemari suruh tahan. Dia mah kagak tahu mulanya. Saya bawa ke dokter, bini saya orang lecet nih. Bini saya jalannya begitu tuh. Mertua saya pagi-pagi ngomong, mantu kita hebat ya. Apa? Itu katanya anak kita pemerengket. Dia mah kagak tahu ketiban lemari. Malam itu gagal, malam kedua. Beduk asar ayam saya udah masuk kandangin semua. Ya namanya nganten baru, pengen buru-buru sore. Begitu saya masuk, bini saya lagi merengut aja. Lu ngapa neng? Sakit gigi bang. Waduh gagal lagi nih urusan. Sini gue usap-usap. Bang jangan diusap-usap bang, cabut. Saya nyaut, jangan sekarang neng, nyabutnya besok aja pagi. Mertua saya marah. Mantu gila, gue juga ngerasain nganten baru udah pagi-pagi udah dicabut. Ini mah gigi masalahnya. Wah, aduh makanya saya mau oke dah sembarangan kawin dah. Ngomong mulu capek ya. Tapi alhamdulillah walaupun saya usaha tibang begini, anak saya dua sekolahnya lumayan. Yang satu udah SMP, yang dua SD kelas 1, alhamdulillah udah dapat beasiswa. Beasiswa. Hah? Beasiswa. Ah, ini mah bau mau ditenteng gini. Udah putus talinya. Tapi memang nasib orang mah kita nggak bisa tentuin ya, Bang, ya. Ada yang bapaknya pedagang, anaknya jadi ABRI. Ada yang bapaknya petani, anaknya jadi jenderal. Ada yang bapaknya usaha, anaknya bisa jadi pejabat. Namanya nasib orang. Contohnya no tetangga saya. Bapaknya tibang dagang bayem, tapi anaknya, Pak, hebat. Dagang kangkung. Karena jadi sarjana kan. Hah? Karena jadi sarjana yang anaknya. Modalnya mentok. Tapi alhamdulillah sih mertua saya mah lulusan juga. Lulusan SMA. Baca mah nggak bisa, nulis mah nggak bisa, tapi pinter ngetik. Waduh, hebat. Ngetik Doninjo. Buset, bukannya ngetik. Metik itu. Ini kita berbahagia bersama-sama. Oke, Bang. Iya. Kelamaan disamber orang. Op, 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 op. Nih Lenong Miman salah ngambil artis kali ah. Ini manusia apa lagi? Mana agug-agugan baik. Saya mah heran ini manyang ngidamennya pengen makan apa? Lah kayak yang di lampu merah yang 10.000. Asal kita tempel di mobil begini aja nih. Lo kan makannya nasi apa? Rasanya nasi dimakan dia jerit. Apa mik benci. Anjing. Lo orang kayak suling suaranya kayak kebo. Biasanya orang begini beranaknya diseser nih. Campur udang. Sesar. Mana pakai stoking. Kaki kayak suling. Dasar laki-laki kagak punya ucus. Emang gue mau ngesop. Sewot banget teh. Selama-lamanya asa punya laki sama bini sendiri pakai jelek-jelekin. Hehehe. Orang sini kenal sama gua. Ilo kan Madi kawin sama Cap Ober. Madi. Ngapa Katong? Siapa Katong? Lalu emang KTP lu gua baca Katong bin Sanan. Gua kalau dipanggil Katong ucus gua kagak senang banget. Kudunya dipanggil Main Boyong. Nama gua sebetulnya mah bukan Katong, Madi. Siapa? Ada nama kecil, nama besar. Oh, dua? Iya. Yang kecil? Yang kecil. Katong. Katong. Yang besar? Katong. Bocah di depan ntar bisa sawan lu. Yang kecil? Katong. Yang besar? Katong. Yang besar? Katong. Yang kecil? Katong. Terbalik. Gue sewot. Gue juga nama gue dua, gue nggak sombong. Dua dari mana? Ada yang bagus, ada yang jelek. Kalau yang bagus nama abang siapa? Madi. Yang bagus Madi. Iya. Yang jelek? Lu. Nama abang yang bagus siapa? Madi. Yang jelek? Lu. Kalau yang jelek siapa? Lu. Yang bagus? Gua. Ayo di, yang jelek kumpulin nama gua. Sewot banget teh. Udah jelek yang jadi adat, mati bro. Olok amat yang jelek, asa jelek mati, jelek mati. Ngapain nyempit-nyempitin pasar doang? Lelaki memang kebiasaan asa udah bosan aja pakai pura-pura. Bosen ngapa? Kagak merasa abang bersumpah sama saya. Sumpah di mana? Kagak merasa duduk nikah ngadepin bapak PJKA. Banci gila. Emang gua pala kereta? Lah orang nikah segala kereta. Lah nikah di PJKA. Yang dari kantor agama. Nikah mau di PLN. Nikah di PLN orang-orang mesra, gua lagi kaku. Saya teh jadi perempuan bagaimana kurang setia sama Bang Mati. Setia apa lu? Perempuan makanan sedikit biar laki kagak kebagian asal gua kenyang. Ini lama-lama ngunyeng nih. Lelaki mah nggak pantas mandi tempat banyak orang bacot lu lemes sudah ke kacang direbus. Kacang digoreng. Minyaknya habis. Beli tuh warung itu masih buka. Warungnya udah nutup. Bangunin. Ngantuk. Tendang pintunya. Suruh jadi maling goreng kacang. Perempuan goreng kacang ada di dalam esel. Ya lu gawe apa kagak dihukum? Makanya ngejawab kalau gua tabok bacot tuh tempat banyak orang. Gua tabok. Bocah bego suruh nabok mau. Bentar begini. Nun, bawa nu. Cincin mental. Apaan bang? Makanya jangan banyak lagu. Macem sih lu. Hei, tete lo. Baru nemuin cewek di jatuh tetenya aur-auran. Bocah PA. Pentil. Ya ilah ilah. Mana pentil kayak bohlam limauan. Ada. Madi. Gue gregetan di bang dicolek. Tete kalau lagi bengker jangan digebuk bro, gue ngebet nih. Emang lu punya sapian? Sepo jadi perempuan bagaimana kurang setia sama Bang Madi. Perempuan dandan kosmetik tidak ketinggalan buat siapa kalau bukan kebahagiaan sang suami. Waduh. Nyusulin gua supaya gua naksir, bibir dimerah-merahin pakai listrik. Kalau kata gua mah yang merah di bibir bukannya listrik, neon mati. Olah, pakai anting lagi. Oh iya dong, perempuan harus pakai anting. Emas itu. Ini. Iya. Emas. Berapa gram? 15 kilo. Wah, juara angkat besi. Belinya di Parung apa di Pondok di Bojong Gede? Di tukang ager. Ya. Itu mainan bocah setan. Harganya cenggo. Urup ntar lama-lama kuping lu koreng. Udah, Madi buat apa? Punya laki nyakitin ya, Pok. Mendian jadi janda ketahuan. Jadi janda paling lu jadi jablay. Biarin udah janda mau jadi jablay, kayak mau jadi dongdot kayak udah bebas ini gua mah. Raja jablay yang banking begini laku berapa duit? Gue mah nggak kebingungan, biarin kuru juga lelaki kagak mau gue perkosa. Lu jablay perampok lu. Lah gue mah pengen tahu lelaki nyampe di mana kekuatannya kalau masih ada napasnya gue belum lepas. Puasa turunan ulah sanca kali lu. Emang jablay cakep-cakep? Ini cakep. Mahal. Ya paling murah 300. Biarin dia yang cakep kali 300.000 satu orang wajar kena cakep. Lalu? Gue yang jelek 7 orang 3.000 masa kagak mau? Jablay PA. Lah 3.000 7 orang. Lah biarin barang-barang gua. Nyengser lu pulang. Gua mau taksiran lelaki ketemu gua kagak bawa duit, gua utangin bayar bulanan. Gua banting lu. Lu jablay apa showroom? Lah jablay dikreditin. Daripada gua kagak ngeteng. Orang mah yang dandannya begini, yang badannya mulus. Sewot. Ilah mana panok mulu. Mati segala panok sebut-sebut. Baik-baik lu, tetangga gua panok mati gara-gara panok. Wah, ilah emang penyakit kanker TBC tuh bisa mati. Murni banget baru nih hari tadi. Panok mati dari mana sih? Panonya di belakang. Iya. Dia lagi naik kelapa, lagi sedang tingginya panonya gatel digegaruk lepas. Apa mencret pisan matinya? Besok-besok kalau ada yang panok suruh naik tiang tower di tinggian. Lu udah makan? Makan dari mana? Nyampe udah kemalaman. Belum makan? Belum. Makan dulu sana. Ada mie ayam baru tuh rasa teh bagong. Ya Allah. Si Madi mah nggak pernah nonton TV kan ya? Ada juga yang iklan mie pok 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 mah bukan rasa teh bagong di. Sudah makan dulu sana, ada mie baru rasa ayam. Teh bagong kan cepet. Wah, dibanci dari teh bagong nih. Sewot banget. Lu jalan mana tadi? Jalan itu, jalan Citayam. Citayam? Iya. Gua juga lewat situ. Ngapa? Buset macet. Ya namanya zaman sekarang macet, kadang-kadang orang pulang jalan-jalan. Gua pikir ini ada orang tawuran kali ini macet panjang banget. Biasanya. Gua turun dari mobil, gua nanya mau tukang roti, "Bang, ada apaan, Bang?" Tukang roti nyaut, "Ada coklat doang." Masa mau beli roti? Besok-besok kalau ada yang macet nanya sama tukang las, Bri. Biarin pengen tahu ada karbit doang. Nanya sama tukang roti. Lu makan sate ya? Iya, tadi Citayam apa di warung sate gua berhenti. Mulut lu boti ayam. Si Madi mah bener-bener dah. Mana gua lagi lapar, Haji Mali lagi makan segala teh ayam. Emang ada yang makan? Bagus dah, kalau gua nggak gituin gua nggak ditinggalin. Orang satenya jatuh ke teh ayam, gua caplok terus. Rada getir. Udah Madi ya? Enak banget mentang-mentang seorang laki-laki setelah kau puas menikmati seluruh tubuhku yang mulus ini. Lama-lama gue banting lu. Lamus dari mana? Lu kagak sadar begitu salaman tangan lu semen mulu. Jangan dibilangin apa di itu tambahan. Mana gegaruk mulu. Lah bagaimana kagak gegaruk? Lah lenong naronya di mana ke panggungan, jangan di belakang gerang bambu. Apa emang? Lah nyamuk gede-gede banget. Nyamuknya aja gila, keton banci digigit. Sebenarnya mah gue kesel banget sama pimpinan lenong Bang Niman. Kenapa? Artis dia dandan tadi dicariin kamar. Lalu? Lagi dan saya di belakang panggung. Mana nyamuk? Lalu datangnya malam kalau sore-sorean mau di toren. Di mana? Toren. Kamar. Oh, lu tempat air. Memang gue ikan lohang. Mana nyamuk gede-gede buat nyamuk kadang gue celurit. Emang nyamuknya orang Madura apa? Nah, coba gua kalau digigit nyamuk malaria, bayaran kagak seberapa, diimpus 5 juta habis. Sewot bang. Ilo kan orang gini kena impus. Habisnya sewot po. Orang sini banyak yang punya laki, kagak ada yang menyumpahin bini, mati dari dulu. Ya gue malah ngarep-ngarep lu mati, ntar selawat lu gue kumpulin buat ngambil motor. Coba. Ada orang sini banyak yang punya laki kagak bini mati, selawat buat ngambil motor di. Gua nanya di dealer DP berapa? 4 juta. Lu baru mati, baru dapat 1 juta. Lah gua nggak kubur dulu. Gua jadi mayatnya bangun di gentayangan. Gua cekek pokoknya. Apaan gua naik motor? Pergi ke dealer? Iya. Ya, setan juga kena penasaran selawatnya dipakai nyusul naik ojek. Setan naik ojek. Lah biarin setan yang bayar, emang lu. Daripada duit gua dipakai. Lu nyusulin gua. Lah iya, Ya gua pulang. Dari dealer pulang. Iya. Ya setan juga ngikut ke rumah lu, gua ikutin terus. Gua kunci pintu. Setan dikunciin pintu, emang tamu. Lihat mana lu? Ya pintu depan dikunci, setan masih penasaran, gue liwat pintu belakang. Pintu belakang gua taruhin bambu kuning sama jala, setan takut. Mampus lu. Ya namanya gue masih penasaran, gue liwat jendela di. Di jendela gua taruhin duri cecang sama pohon wareng, setan takut. Ayo mampus lu. Rumah lu jadi bala medis. Tadi gue belum jadi setan, belum segala ada jala, segala bambu kuning. Kalau gue takut ada setan banci. Ya namanya setan masih penasaran, gue liwat atas genteng di. Lewat mana? Atas genteng. Gue ke Parung. Ngapain? Beli karbit. Nah, di genteng ada karbit? Iya. Gue kagak jadi setannya. Emang apa? Emang gue pisang pulo di karbit. Kali banci di karbit empuk. Udah di ah. Ini mau bener-bener gatel buat nyamuk gue, Allah. Udah Jamilah. Lah si Madi sama bini lupa. Otong lalo. Udah lu menghibur orang sini, tamu, para undangan, rombongan besan. Lu bisa nyanyi dangdut nggak? Ya, gue mau lagu-lagu apa kayak gue bisa. Dangdut bisa? Dangdut bisa. Dongdot? Di mana ada lagu dongdot di ada juga dangdut, jaipongan, nah, ini lenong. Penyanyi goblok. Dangdut sama dongdot beda gendangnya. Bedanya? Kalau dangdut gendangnya tak tong, dangdut tak tong, dangdut. Itu dangdut. Iya. Kalau dongdot? Cemplak bunting tinggal, cemplak bunting tinggal, cemplak bunting tinggal. Ya kalau gitu gue yang nikahin deh di. Lah. Temen-temen dongdot cemplak bunting tinggal. Lah iya lah taranya gue tikain bapaknya banyak ribet. Nyanyi anjing. Lah anjing nyanyi gue ngapain? Lu. Iya mana lagi kesel banget saya. Coba lagu dangdut lagu apa yang enak? Lah tenang. Yang penting pesen orang sini jangan minta lagu yang udah lama. Kadang-kadang saya lupa. Lagu baru? Belum apal. Kata gue lu jangan jadi penyanyi, dagang cilok aja. Gue minta lagu Cinta Noda Hitam. Ya yang kata apal. Nih contohnya nih begini. Maggie Jet. Iya dengerin. Jangan kau tanamkan La ilaha illallah. Hey, hey! Mana sembahyangnya kemana madepnya be jadi. Lah lu nak noda hitam begitu. Lah emang? Ada juga jangan dipanjangin kayak ajan subuh di. Jangan kau tanamkan udah subuh lagi baik. Iya ya. Oke, gue nyanyi ya. Musola. Oke, ya Allah. Nyanyi lo. Emang lagi kurang sehat banget sebenarnya saya. Lu batuk mulu ya? Ha-ha. Minum baterai ABC. Lah ntar batuk gue sembuh. Bagus kalau kentut nyala. Kentut pak trelep kalau lagi bareng teduh gue sama gledek di. Oke, gue nyanyi. Kalau sakit kepala minum aja itu nenek Osep. Kalau nenek Osep nggak ada? Aki Osep. Kalau Aki Osep nggak ada? Siapa aja yang ada Osepnya telen. Oke, gue MC. Iya. Lu begitu layar dibentet, lu baru keluar. Kalau artis mah kagak ada yang dibentet di. Ada juga bila mana layar diboek. Lah lu atuh di layar dibentet. Aduh. Mati untung kena baju. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pakai ceramah. Alhamdulillah wa syukurillah Sayyidina Muhammad bin Abdillah walali wa maula la haula wala quwata illa billah amma ba'du. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lah lu ceramah yang mana depan mana palanya, Di? Lah tahu-tahu udah penutupan. Makanya sebelum ditutup keluar kegencet mati lu. Lah emang orang naik itu apa KRD? Hadirin yang berbahaya. Itu satu mobil mati semua nggak? Itu yang banyak orang. Hadirin yang berbahagia. Bapak dua, ibu dua. Kebanyakan bapak-bapak, ibu-ibu. Emang berapa? Bapak-bapak. Kedua. Ibu-ibu. Kedua. Ya udah bapak dua, ibu dua. Lah protes mulu. Ya lunya salah mulu. Bapak ibu sekaligus. Gua kesel habisnya didandanin mulu. Malam hari ini bersama Lenong Family hadir seorang penyanyi tergolong papan cucian, tergolong penyanyi papan atas, papan sabun mulu, yang bawa nenek-nenek. Lu mah jadi MC nyatin dada gua. Hadirin, inilah dia penyanyi kita, berasal dari kota Bekasi, yang potongannya sederhana tapi mukanya menyedihkan. Yang potongannya sederhana tapi imut-imut. Amit-amit. Perlu Anda ketahui, penyanyi ini dari kota Bekasi, dari kampung Gabus, yang tadinya dari panggung ke panggung mainnya, dari kampung ke kampung. Setelah bergabung dengan saya, bergabung dengan Bapak Haji Bolot dan Bapak Haji Mali, alhamdulillah penyanyi ini banyak dipanggil kemana-mana. Tepuk tangan untuk ya, Bang Katong. Terima kasih. Menjelang bulan puasa kemarin, penyanyi ini dipanggil mengisi acara di Bali dalam acara pesta legian di sana. Selama 4 hari di sana, alhamdulillah dapat sambutan yang meriah. Tepuk tangan ya. Seminggu lebaran, penyanyi ini diberangkatkan ke Riau bersama rombongan, alhamdulillah dapat sambutan yang meriah. Panin ya, Bu. Malam hari ini mengingat yang hajat lebih dulu mendatarkan kepada saudara ini, maka terpaksa dia hadir Bang Katong hari ini. Seharusnya malam hari ini dia harus berangkat. Iya. Karena seniornya udah nunggu di sana. Yang pertama. Yang sudah nunggu Bapak Haji Tile, Pak Haji Bokir, Pak Haji Nasir, RW Inta. Mudah-mudahan. Al-Fatihah. Lah si Madi yang udah meninggal dunia itu medih. Makanya di sana yang jadi banci belum ada. Lah pantas amat gue di akhirat lagi begini aja ya. Emang lu mati pengen surga? Ya manusia mah apalagi yang Islam pengennya di surga di. Banci tolol. Lah si Madi? Surga mah sepi sebab nyari orang yang jujur yang bener susah. Kalau di surga? Lah neraka mah rame. Masa? Lah jablay pada di sono. Yang korupsi pada di sono. Mana pantatnya gede-gede? Iya. Ya kalau gitu gua ngikut ke neraka tadi. Kemana? Neraka. Lu mau ikut ke neraka? Iya. Udah tutup. Lah malaikat tahu amat di. Penyanyi. Jadi MC, gue contohin. Jadi MC begitu. Oh baiklah para hadirin. Bang Kosim. Nyai nggak ngikut nyai. Iya, gue lupa meroh gua ya. Bocah PA. Kami akan menampilkan artis kami Bung Madi pribadi akan membawakan sebuah lagu apa? Album dari Oma Irama. Lagunya? Adu Domba. Adu Domba. Lu kenal? Ba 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 ba. Adu domba. Bapak lu domba. Ba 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 ba. Adu domba. Emak lu domba. Engkong lu bandot. Setan. Lah lu domba dikumpulin. Wah. Emang kalau turunan kambing? Ayo nyanyi. Adu domba. Gue yang joget. Hati bang. Mohon maaf. Lah? Lagu adu domba nggak jadi karena dombanya masih kecil-kecil. Makanya lagunya saya ganti dengan sebuah lagu Jandaku. Imam S. Arifin. Istri yang. Mohon maaf. Lagu Jandaku nggak jadi karena lakinya balik lagi. Mana gue udah beliin HP. Gue mau baik banget. Jadi maka ganti. Lagunya saya ganti dengan sebuah lagu Mabok dan Judi. Cucu Cahyati, silakan. Maaf Pak Dirin, Kayaknya mabok judi nggak jadi. Karena apa? Warungnya grebek buser. Gua semot dah. Apalagi makan, apa minta maaf berebut. Lalu janda balik lagi. Minum juga udah grebek buser. Oke, gue nyanyi ya. Bang, musik. Bini saya mau nyanyi, tolong iringin metahlil. Gue lagi kesel banget sebenarnya Medi. Gimana nyanyi? Dulu, set HP gue mau bunyi. Naruh HP jangan suka taruh di bro. Emang apa? Lah kalau berbunyi jadi penyanyi band. Band itu cangcut gemeter. Lah udah kayak pintu kereta. Itu mestinya kereta, Lek. Lah si Alek mah kagak tahu suara musik. Cet, semes. Suprapit. Ah, merek Suzuki. Wah, soun. Di SMS. Baca. Ngapa ada kabar nggak enak? SMS di. Ada berita nggak enak? Nggak bisa baca gua. Madilah. Makanya sekolah kunyuk. Itu gara-gara kunyuk sekolah, gua jadi bodoh. Masih ngelawan aja. Tapi zaman udah canggih, bapak gua gebel kagak nerima-nerima di. Udah ganti nomornya kali. Nomor lama. Baterainya lobet. Baru. Bapak lu di mana? Udah meninggal. Gua baru nemuin orang mati bapaknya ditelepon. Lama-lama nih banci gua unyeng-unyeng nih. Lah ngeselin. Bapaknya mati ditelepon. HP gua merek baru ini. Merek apa? Merek Koros. Mendingan Kobra. Dia nyatok pala lu. Belinya mahal. Bro duit. Nih. 500. C, nih. Gocap. Orangnya meleng. Gue dikerjain banci. Nyopet. Anjing lu. Gue juga punya nih. Ya. HP kayak gitu paling di HP 300.000. Barangan. Berapa duit? 6. 6 juta. Nemu. Masa gua kalah sama banci. Dia nyopet gua nemu. Pantas casingnya agak pecah. Yang penting suaranya sember. Set bunyi lagi baik. Udah banting apa? Dulu. Set, emak gua dari Bekasi ngebel malam-malam di. Iya, Mak. Oh, saya lagi di daerah apa sih ini di? Cimanggis. Cimanggis, Mak. Oh, sama Lenong Bang Niman Kampleng. Iya. Oh, sama Madi. Ngapa, Mak? Batok. Lah itu di dalam ember. Set, Mak, gua mau cebok ngebel di. Mati gua kejar lo, mati lo. Jangan diangkat biar malu kepet pagi. Setan berjajaran. Lo orang royal amat tiba mau cebok ngebel. Lah zaman canggih. Kolokan malu. Tiba mau cebok ngebel. Nyanyi anjing. Udah anjing lagi baik. Apa dulu gue panggil neng gak nyaut, panggil njak anjing nengok. Lagunya apa? Nah tenang lagu ini nih. Nadanya di apa? Di ain apa di ogin? Kalau kata gue mending di amja. Emang bener, Pok. Abang. Kuncinya di W jatuhnya di C. Jadinya? WC. WC bau buat kan kalau yang kencingnya jengkol nih. Nah, nadanya minta sono. Emang benar, sebetulnya saya asli saya dari kota Bekasi. Tadinya saya sebelum bergabung sama Bang Madi, sama Bang Haji Mali Tongtong, Bang Haji Bolot, saya di rumah mandi aja di kali. Tapi selama saya bergabung sama Bang Haji Bolot, Bang Madi, Bang Haji Mali Tongtong, alhamdulillah. Sekarang di rumah mandi udah tinggal muter. Oh, pakai sanyo. Nyari sumur siapa yang kosong. Berarti susah lu, parah lu. Apa sumur kagak gablek. Lagi nenteng-nenteng anduk kayak nyari sumur ya. Setan. Lagu ini aja ya. Janji ya. Mengapa kau lupakan Lagi bolot ya. Oh, ulangin gue yang nyanyi. Wah, pagi bolot. Sungguh kau tak pandai menimbang rasa karena janjimu. Op, aduh. Ya Allah. Dapat cepek mah. Diketok. Tukarin recehan biar anak musik keduman goceng-goceng. Digetok di. Gocapan mulu. Digetok Madi. Lah si Madi. Bolot meroya. Madi orang kata digetok-getok. Udah jangan serakah sama saweran mah bagi-bagi. Madi mah kagak ngerti omongan orang. Goyangnya lu kurang bagus. Kurang lelat kan? Iya. Gue yang nyanyi lu goyang. Iya, apaan? Sungguh kau tak pandai menimbang rasa karena janjimu diriku tersiksa. Suaranya logaman. Ini mah bener-bener gatel nih, aduh. Logaman ya? Digetok. Gocapan apa cepean? 200-an? Digetok Madi. Kumpulin itu juga kalau udah Bandung banyak mah lumayan. Mati orang kata digetok-digetok masih. Lumayan. Emang lu mah rada bintang anu juga lu mah. Goyangnya dipantatin gua. Lah pengennya diapain? Ya goyang kalau palam bukan goyang namanya godek. Lah emang goyang pantat. Hadepin dong. Oh, iya kali ya? Nah iya lu, boh disongong lu. Oh, berarti kurang sopan. Begitu ya? Tuh. Sungguh kau tak pandai menimbang rasa karena janji. Bolot mentega, bini gue dicebokin. Ya, jadi tete gue kisut ya. Mana kopi manis. Ntar pulang bini gue disemutin. Oh dia. Emang royal dia mah kalau di. Royal lagi baik orang. Ya mana dingin banget. Tanya. Pengen dikata apa tuh lagu lu kayak tai lu. Lah si bolot bini gue mana banci mana kayak tai. Lah parah amat. Mana kehujanan nggak jelek banget. Tanya. Hah? Tanya. Bayain dia mah jangan digalakin, dia mau digalakin rada PA. Masa? Iya. Bayain. Tanya dari mana ya? Iya, nanya pakai nanya gua kok. Pak Haji Bolot sendiri kemari? Hah? Sendiri? Gua habis maghrib gua udah di sini. Enggak. Nanyanya yang bener apa, Tong? Pak Haji sama kemarinnya maksudnya sendiri jam berapa? Gua jalan sono. Gua jalan apa namanya itu? Kemang. Gua langsung aja terus. Tuh. Buset muter-muter gua. Ya, kagak bakalan ketemu nih. Muter-muter. Ada kalau masjid di sana yang hijau tuh. Ini Pak Haji maksud saya kemari sama siapa? Begitu ke sana. Au, ah. Susah banget diajak ngomongnya, Di. Lu kagak tahu caranya ngomong sama orang budek. Jangan ngeluarin tenaga. Lah gua ngomong ke Citayam dia ke Bogor. Ngomong sama orang begini ngirit energi. Emang ada caranya? Coba. Sendiri. Coba. Nanya. Lah itu aku. Baru itu gua ngalamin. Lah coba lu. Kalau gitu kalau ngomong sama orang budek begitu. Gede. Aduh. Lah tadi sama lu akur nih. Lah lu gede-gede. Mana kenceng banget tuh. Ngeledek lu ya. Kan ngeledek teh akhirnya. Ya benjol ini mah. Dari Malet. Dari mana lu? Ya kerja di mana, belum ada kerjaan nih. Ya. Gue juga udah lama juga nggak mancing-mancing. Ya. Susah nyari kerjaan emang. Iya, kadang-kadang akhirnya juga. Tempatnya kurang bagus. Itu, soal gajinya murah. Jadi ini masih Banyak, ikan mah banyak. sama-sama gila kalau ada saya. Di bengkel sih. Hah? Hah? Ya, gua udah beli 4 kemana aja, susah. Iya. Bagian dari sama geledek berdua. Barangkali belum waktunya kali ya. Ya, gua mau kadang-kadang mancing di mana aja sih. Ya. Biar kelihatannya ngobrol. Ya tapi lu mancing dia kerjaan, Di. Ya, biarin gak nyambung, gua penting ngobrol. Lu kagak tahu teknik lu. Lah, rasa gua mau ngobrol sama Aji Bolot, Mbak. Sampai subuh kagak bakalan ketemu, Di. Tapi kan kata orang itu Madi katanya bisa ngobrol sama Bolot. Padahal Ya, kan nggak nyambung. Ya tapi kerja sama mancing. Dandanan lu kayak okem. Hah? Dandanan lu kayak okem. Jodoh kali belum ada. Coba itu. Lah dandanan jodoh. Yang dandannya begini turis di Bali mah. Kan udah kawin lagi bulan kemarin. Yang udah kawin mah si Awis. Udah punya anak atuh. Bodonanan. Itu mah gua gak nanyain. Sabodong teuing. Tahu gua juga. Lah ngapa? Nah, Yang mau sih banyak sama gua. Buset. Cuman gua masih mempertahankan keperjakaan gua. Perjaka udah maghrib. Ngopi. Ngopi ya? Ya. Boleh, boleh. Dah coba. Kopi biasa pahit gua mah. Gulanya nggak ada kentut. Lah, aduk biar kental. Lah. Lah kopi diaduk sama kentut. Makanya diaduk yang kental. Tuh. Kentut, kentut. Kentut. Sebenarnya cap nyonya. Capbol. Lah iya yang lu suka nyot. Lah. Si Bolot tuh jorok ah. Masa Ya. gua lagi ngenyot gituan. Orang kata kopi mendengar. Kentut. Tawa ngerti kagak. Bolongin dua biar ngocor. Lah, Lah ini atuh gua kenceng banget pret aja. Di, Hah? kentut Iya, dibolongin dua. Hah? itu siapa? Bini gua. Yang ngono. Saya bini Madi. Bini gua. Bilangin apa, Di? Siapa itu? Bini gua yang BPKB-nya gua gade. Lah emang gua motor doyok apa, Di? Bini gua. Orang juga kan. Campur. Sepotong ular. Katanya 4. Nah, bini gua anjing. Lah sejelek Jawadon gua tetenya Ini tete ada 4. Ini Lah iya. Itu bukan tete, yang itu namanya kopek. Berarti gua bener turunannya. Apa empannya? Pur. Tawa lagi. Lah orang apa-empanya. Lalapnya itu kiong digecek. Hebat juga. Ayo Bedi, hebat-hebat layanin. Ini Kenapa? Lu heran amat lo tuh demen Aneh, bini gua, ya? Lot. Apa yang lo arak? Emang apa? Set, pakai apa yang- Buset, jangan salah. Orang begini banyak manfaatnya. Lah. Kita godok sum-sumnya buat obat stroke. Lah iya. Yang bisanya di shop doang. Lah emang saya tulang taleng apa? Ya ilah ini begini mau masih ada aja orang yang begini ya. Lu kuping lu aja urusin apa lo jadi Lu ngurusin bini tahu. gua. Dia juga ada cakep-cakep kagak denger. Mana gundang banget bini gua. Aneh dia. Ngapa sih? Buset pakai peking. Kalau kata saya mah ini bukannya peking, blekek, Ini namanya si Oting. stocking, Stocking. Kaki lu pakai stocking apa lu celep? Kaki lu. stocking, Ilah lagu. peking. Bener-bener. Ngapa? Heran banget. Itu anduk. Itu anduk gua. Ya ilah kayak megang anak anjing. Iya. Itu apa dulu pengen? Ini ngomong-ngomong pala sebencol. Iya, iya. Lagi. Lu tadi pada nyanyi lo. Iya. Iya. Nyanyi lagu dangdut. Dangdut. Lu gitu penyanyi Iya, lagu dangdut. barusan. Iya. Dangdut. Ditanyanya si budek apa lu? Si Bolot terus amat nyusahin temen ya. Dia yang kupingnya rapet, orang dikatakan budak. Gua kata iya ongko aja nanya. Lagu bagaimana itu? Dangdut, Dangdut. janji. Mengapa kau lupakan? Lagu Oma Irama. Dangdut. Buset, kalau Oma Irama mah begadang jangan begadang. Ke Mansur. Kalau Mansur mah engkau teman karibku lebih dari saudara. Gijet. Dah. Daripada sakit hati lebih baik kuping budek ini. Irfan. Dah. Dia yang budek, si Irfan yang dibudekin. Dia meresepat nyeksa temen. Iya kalau kita pikir ya. Dia lagunya heran gundam. Lu bisa nyanyi kan lu? Lu bisa nyanyi kan? Siapa? Lu, gua denger mah nyanyi. Bukan tempatnya. Dah buset. Lah tahun emang panggung lenong bukan tempatnya. Lu menyanyi di empang. Gua disuruh ngaji. Suruh nyanyi ngaji. Bener-bener parah ini mah. Nyanyi. Nyanyi? Iya. Gua mah nggak mau kok kalau nyanyi baru selagu dua lagu mah. Lah kudunya berapa? Gua 40 lagu jangan ada yang gantiin. Urup dia orang musik kagak denger, nyanyi aja seenak dia. 40 lagu when dia nonstop. Yang joget setengah mati. Gua mah nggak boleh. Ini ngomong-ngomong nyari kerjaan nih. Iya. Jangan kita diam aja di rumah. Makanya gue lagi musyawarah. Musyawarah. Kalau kita berangkat nyari kerjaan, dia diam di rumah. Saya nggak ngikut. Dia kalau kagak ada gue suka ngubur-ngubur layangan lot. Lah emang gue bocah kagak hidup apa di? Tadi gue kira naik dari belakang, gue kira musang. Dari belakang empat bala. Ya, bolot mah udah budek ngatain bini orang mulu. Ini bukan musang, lingsang. Gua kira ada musang, nggak tahu sama dia. Lah kalau musang kayak gua di lobangnya kayak apa? Si bolot udah nyebudek ngatain bini orang. Kan gini-gini gua boleh berebut. Loh, boleh berebut. Mau juara kan bang ya? Sama orang. Sama anjing. Nah, kalau gua nggak ambil mah habis direweng-reweng anjing. Tapi mendingan begini, umpamanya punya bini mah. Mendingan yang begini nggak belagu. Iya. Kalau gua taruh di kebun anjingnya juga nggak mau. Udah kagak bakal hilang lah. Iya. Lu nggak kunci nggak bakal hilang. Mau bini gua motor doyok lah. Ayo kalau gitu lu kalau mau nyari kerjaan. Iya. Lu diem-diem di rumah, jaga musola, ngepel apa. Iya. Ntar gua pulang gua telepon. Ya. Ya. Oke. Assalamualaikum. Ya hati-hati Pak Ji ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waduh, waduh. Biarin dah kalau gitu saya mau di rumah aja masak. Laki saya pada pergi sama Pak Haji Bolot. Nggak ada. Aduh, aduh. Mudah-mudahan aja biar pada hasil kerjaan dia biar dapat.